Siyabonga, siyabonga Nkulunkulu wethu omhle kangaka, siyabonga Thixo wethu onamandla, siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Thixo wethu omhle kangaka. Asimbonanga Nkosi uThixo onjengawe nangeli xesha, babegameni likaYesu waseNazaretha, sithumela amandla akho omlilo ebantwaneni bakho Jehova, besakudinga egameni likaYesu waseNazaretha. Bambi uNkulunkulu wethu onamandla badinga imisebenzi, bambi Thixo wethu omhle kangaka badinga Thixo wethu onamandla ukuphila emizimbeni yabo, Thixo wethu onamandla egameni likaYesu. Bambi uNkulunkulu wethu badinga uxolo ezifemelini zabo, wena njengoThixo thatha indawo egameni likaYesu. I bind every spirit, I bind every stronghold ezimelene nabo egameni likaYesu waseNazaretha. Father, siyahlekeza, Father, siyohlula egameni likaYesu waseNazaretha, igama elinamandla, igama elinqobayo, igama eliphilileyo. Bayethe, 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 bayethe egameni likaYesu waseNazaretha. Ulabayethele besikatha ulamanta kalibosakatha librakaskenteli anto elfernantosaya egameni likaYesu waseNazaretha. Father, siyabonga nangale mini yanamhlanje. Ibingubani noThixo onjengawe obengasithwala, Nkulunkulu wethu onamandla? Bayethe, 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 wena uyosabela Jehova wasemandulo nanamhlanje, entabeni yakho uyabonelelwa. Oh Nkulunkulu, kuyabonelelwa Jehova, kuyabonelelwa, kuyabonelelwa Nkulunkulu wethu onamandla. Besingobani thina Nkosi ukuba ubungasibabala kangaka? Besingobani Thixo wethu onamandla ukuba ungasithanda kangaka, Nkulunkulu wethu onamandla? Bayethe, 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 naba bantwana bakho Nkosi sebedinga wena Thixo wethu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. Father, ndibanikezela kuwe, Moya oyingcwele, Moya wenyaniso, Moya wamandla, Moya wasendulo egameni likaYesu waseNazaretha. Father, siyahlekeza, Father, siyahlula phakathi kwemeko zamakhaya ethu egameni likaYesu, igama elinqobayo, igama eliphilileyo, igama elisindisayo. Ulabayenthekesikatha ulamanthalibosakathalebese ilanthalabosakatha librakaskenteli ulabayentelebesikathalabosaya egameni likaYesu waseNazaretha. Bayethe Nkulunkulu, bayethe, bayethe Nkulunkulu, bayethe Thixo wethu onamandla. Nakule ntaba Thixo wethu onamandla sizozukisa wena Nkulunkulu wethu, sizolanda into zethu Thixo wethu onamandla, sizolanda amandla Nkulunkulu wethu, sizolanda amandla Thixo wethu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. Father, siyakhahlela esihlalweni sakho sobukhosi Thixo wethu onamandla, wena wedwa Nkosi owambetha amandla njengengubo, nwele zakho Nkosi zimhlophe njengokhephulukhephuza, emhlana wakho Nkosi wena wethu ugcwele imivumba. Athi uIsaya xa ngabe thetha athi ngemivumba yakhe thina saphiliswa. Nkulunkulu wethu onamandla, ubuso bakho Nkosi bugcwele inkazimulo. Ulabantalimantosa uyantalababaseketheli antosa elvermantosaya kulabayente ulababayenteli antosaya ulamasakantali.